radyo tiyatrosu. Şöminedeki Katil. Yapım yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Larry Quinn. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Davut Genç. Montaj Halil Karabacak. Soğuk bir Şubat günü. Londra şehri. Zenginliği kadar delilikleriyle de ünlü salmış Hatter ailesinin en yaşlı üyesi Baba York Hatter, kentin limanında ölü olarak bulundu. Ceset tanınmayacak haldeydi. Bir balıkçı gemisinin tayfaları York Hatter'ın cesetini kancalara takarak sahile çıkardılar. Sonra da otopsi için morga götürdüler. York Hatter son yolculuğuna böyle çıka dursun, güvenlik birimleri harekete geçmişti bile. Doktor Şenik, York Hatter'ın ölüm sebebi neymiş? Tespit edebildin mi? Denizden çıkarttıklarına göre boğularak ölmüş olmalı. Yanılıyorsun müfettiş Term. York Hatter boğularak ölmemiş. Sahi mi? Nasıl ölmüş peki? Zehirlenmiş. Vay canına. Ne diyorsun doktor? Yani York Hatter cinayete mi kurban gitti? Anlamadın bay müfettiş. York Hatter öldürülmemiş. Striknin içerek intihar etmiş. Dur bir dakika doktor. Madem York Hatter öldürülmedi, intihar etti, o halde cesedinin denizde işi ne? Çok basit. York Hatter gemiyle denize açıldı ve daha sonra güverteye çıkarak önce zehrini içti, daha sonra da kendini denize attı. Başınız sağ olsun Bayan Emily. Ölen eşiniz York Hatter değerli bir bilim adamıydı. Ölümü hepimizi üzdü. Teşekkür ederim Bay Müfettiş. Sizce kocanızın intihar etmesi için bir sebep var mıydı? Hayır. O sürekli kendini meşgul eden biriydi. Sabahtan akşama kadar laboratuvarına kapanır, ilaçlarla deney yapardı. Ama çok zengin olan kocanız durup dururken intihar etmedi herhalde. Para her şey değildir müfettiş. Kim bilir iç aleminde ne fırtınalar kopuyordu ki canına kıydı. Evet, anlıyorum. Tekrar başsağlığı diliyorum size. Teşekkür ederim. Doktor Merriam, siz Hatter'ların aile doktorusunuz değil mi? Evet öyle müfettiş. York Hatter'ın intiharındaki sır perdesini aydınlatmak istiyorum. Bu konuda bize yardım edebilir misiniz? Nasıl bir yardım müfettiş? Bilmiyorum, bunu siz söyleyeceksiniz. York Hatter'ın sağlık problemleri var mıydı? Ya da psikolojik rahatsızlıkları filan? Bakın müfettiş, prensip olarak hastalarımın hakkında bilgi vermek yanlısı değilim. Biliyorsunuz Hatter'lar İngiltere'nin çok önemli bir ailesidir. Bazı şeylerin basına sızdırılması onlara zarar verebilir. Basına bilgi vermeyeceğimize emin olabilirsiniz doktor. Amacımız York Hatter'ı intihara götüren sebebi öğrenip dosyayı kapatmak. Peki, size güveniyorum. York Hatter psikolojik problemleri olan biriydi. Mesela ne gibi? Irsi de olabilir. Adeta kanında delilik mikrobu vardı. Ölme ve öldürme arzusu hisseden, akli dengesi bozuk, çılgın biriydi. Vay canına. Tarihe doğru baktığımızda Hatter erkeklerinin çoğu ya akıl hastanesinde öldüğünü, ya canına kıydığını ya da cinayet işlediğini görüyoruz. İşte öğrendiniz Bay Müfettiş. O süt sizin değil, bırakın bardağı Jackie. Sen karışma, pis hemşire, içeceğim işte. İçemezsin. Jackie, bırak diyorum. Jackie rahat dur diyorum sana. Elindeki o bardağı bırak. Bırakmayacağım işte, canım süt içmek istiyor. Hayır, içmeyeceksin, bırak diyorum sana. İçeyim de gör. O sütün Louis Alan'a ait olduğunu biliyorsun Jackie. Sana kaç kere onun sütünü içmemeni söylemiştim. Fakat ben... bana bir şeyler oluyor. Jackie ne oldu sana? Jackie. Bilmiyorum, çok fenayım anne. Yardım edin.
Jackie bayıldı, buraya gelin çabuk. Bayan Emily buraya gelin çabuk. Jackie ne oldu? Jackie'ye ne oldu Marta? Bilmiyorum efendim. Biraz süt içti, sonra da düşüp fenalaştı. Aman Allah'ım. Bayan Smith, çabuk Doktor Marion'a telefon et. Hemen buraya gelsin, çabuk Peki ol. Bayan Emily. Marta, sen de Jackie'yi alıp odasına götür hadi. Peki efendim. Gel. Hadi gel Jackie, seni odana götüreyim. Midem çok bulanıyor anne. Korkma canım. Doktor gelsin, seni hemen iyileştirecek. Bu şeyler yiyip mideni bozuyorsun. Tamam Bayan Emily. Doktoru aradım, hemen geleceğini söyledi. Aman tanrım, şuraya bakın Bayan Emily. Ne oldu Bayan Smith? Köpeğe bakın. Köpeğe ne oldu? Bilmiyorum ama köpek ölüyor galiba. Bayan Barbara'nın köpeği can çekişiyor. Olur şey değil. Biraz önce canavar gibiydi. Ne oldu bu hayvana? Bilmiyorum. Küçük Jackie'nin yere döktüğü sütten içtikten sonra böyle oldu galiba. Ne? Sütten mi içti? Evet. Olamaz. Köpek öldü Bayan Emily. Doktor ne olur söyleyin, Jackie yaşayacak mı? Merak etme Marta, bir şey yok. Midesini yıkadım, birkaç saat sonra eski Jackie olur gene. Çok şükür. Ona bir şey olacak diye öyle korktum ki. Ne oldu da Jackie birdenbire midesini bozdu? Louisa'nın sütünü içtikten sonra olmuş doktor. Sahi mi Bayan Emily? Evet doktor. Jackie 2 yudum almıştı ki birden inleyerek yere düştü. Allah Allah, şu sütü görebilir miyim? Tabii. Marta, süt bardağını getirebilir misin? Tabii. Zaten dibinde az bir şey kalmıştı. Buyurun doktor. Teşekkür ederim Marta. Çok ilginç. Ne oldu doktor? Sütün içinde bir şey mi var yoksa? Evet Bayan Emily. Strychnine. Aman Allah'ım. Zehir ha? Zaten köpeğin halinden anlamıştım. Köpeğe ne oldu? Öldü doktor. Jackie'nin yere döktüğü sütten içmişti. Ya bu çok ciddi bir olay. Kim yaptı bunu ha? Kim yaptı? Zehiri sütün içine kim koydu? Neler oluyor burada? Söyler misiniz? Doktor neden geldi buraya? Marta, oğluma ne oldu? Az önce onun odasında uyurken gördüm. Bilmiyorum Konrad. İçtiği süt dokunmuş galiba. Saçmalama Marta, süt neden dokunsun ki Jackie'ye? Biri sütün içine zehir koymuş Konrad. Evet Anne ya. ne söylediğinin farkında mısın sen? Olamaz. Zehra. Allah'tan Jackie 1-2 yudum almış. Ama olan Barbara'nın köpeğine oldu. Benim köpeğime mi? Söyleyin, ne oldu Tommy'ye? Yere dökülen sütü içince öldü Barbara. Ne? Tommy, zavallı köpeğim, zavallı miniğim. İnanılır gibi değil. İyi ama kim yapabilir böyle bir şeyi? Kim yapabilir böyle bir alçaklığı anne? Kimin yaptığı belli değil. Ama bunu mutlaka öğreneceğim. Anne lütfen sakin ol. Nasıl sakin olurum? Anlamıyor musunuz? Asıl kurban Jackie değildi, Louisa'ydı. Louisa mı? Bundan emin misiniz Bayan Emily? Elbette. O yumurtalı süt Louisa'nındı doktor. Louisa her gün aynı saatte sütünü içerdi. Bunu bu evde yaşayan herkes bilir. Söyleyin bakalım. İçinizden hanginiz zavallı Louisa'yı zehirlemek istedi? Anne, nasıl böyle konuşabiliyorsun? Kim o kör, sağır ve dilsiz kızı öldürmek isteyebilir ki? Lütfen bizleri suçlama anne. Hangimiz böyle bir alçaklığı yapabiliriz? Hanginiz mi? Hepiniz. Hepiniz ondan nefret ediyorsunuz. Fırsat bulsanız bir kaşık suda boğacaksınız o zavallı kızı. Louisa sizin üvey kardeşiniz. Bu yüzden onu sevmiyorsunuz. Bilmiyor muyum sanıyorsunuz sen? Bilmiyor muyum? Jackie'nin açgözlülüğü Louisa'nın hayatını kurtardı. Ama az kalsın Jackie ölecekti. Süte kim zehir kattı? Soruyorum, kim? Bayan Emily, rica ederim biraz sakin olun. Fikrinizi öğrenmek istersem sorarım doktor. Siz bu işe burnunuzu sokmayın lütfen. Maalesef burnumu soktum bile. Ne demek istiyorsunuz? Ortada bir cinayete teşebbüs olayı var. Bu yüzden durumu polise bildirmek zorundayım. Zehir mi dediniz doktor? Ölen filan yok ya. Sadece bir köpek. Demek zehiri süte karıştırmışlar ha? Anlıyorum. Tabii. Bildirdiğiniz için teşekkür ederim. Biz gereken tahkikatı yaparız. İyi günler. Bu kadar tembellik yeter dedektif Bruno. Kalk bakalım. Hatter'ların malikanesine gidiyoruz. Bakıyorum o malikaneyi pek sevdiniz müfettiş. Daha geçen hafta oraya intihar eden York Hatter'ın ilgili soruşturma yapmak için gitmemiş miydik? Evet ama bu seferki başka. Ne olmuş?
Cinayete teşebbüs. Ne? Cinayete teşebbüs mü? Peki kim kimi öldürmek istemiş? Kimin bu cinayete teşebbüs ettiği bilinmiyor. Ama birisi süte zehir karıştırmış. Küçük bir çocuk ölümden dönmüş. Bir köpekse ölmüş. Vay canına. Ne malikane be. Ya memleketin en zengin insanları yaşıyor orada. Dostum, delilik parayla değil ki. Hı-hı. Demek zehri koyanın niyeti Louisa'yı öldürmekti. Öyle mi Bayan Emily? Kaç defa söyleyeceğim müfettiş. Jackie o sütü yanlışlıkla içmiş. İçmemiş olsaydı Louisa içecek ve o ölecekti. Bu malikanede kaç kişi yaşıyorsunuz Bayan Emily? Ben dahil 8 kişi dedektif. İsimlerini rica edebilir miyim? Bu çok mu gerekli? Eğer katil dışarıdan biri ise gerekli değil tabii. Saçmalamayın. Sokaktaki adam mı malikaneye girecek de sütün içine zehir karıştıracak? Belli ki bunu yapan içimizden biri. O halde evdekilerin isimlerini rica edeyim. Büyük oğlum Konrad, karısı Marta ve 8 yaşındaki oğlu Jackie. Evet, diğerleri? Kızım Barbara ve ilk kocamdan olan kızım Louisa. Louisa. Evet, hizmetçi başka? Mildred 20 yıldır yanımda çalışır. Bir de hemşire bayan Smith. Hemşirenin işi ne? Louisa'ya bakıyor. Louisa hem kör hem sağır hem de dilsizdir. Yazık. 3 duyudan da yoksunmuş. Peki böyle bir kızı kim öldürmek isteyebilir ki? Hizmetçi, hemşire ve ben hariç herkes isteyebilir. Çünkü mirastan hissedar olduğu için hepsi de nefret ediyor o zavallı kızdan. Peki esrarengiz katil süte koyduğu zehri nereden buldu dersiniz Bayan Emily? Öyle ya, zehir bu. Her yerde satılmaz. Ölen kocam York Hatter'ın laboratuvarından almış olabilir. Biliyorsunuz York Hatter bilim adamıydı. Laboratuvarında zehir bulundururdu. O halde şu laboratuvarı yakından bir inceleyelim. İşte York Hatter'ın laboratuvarı burası. Kocanız zehirleri nerede saklıyordu Bayan Emily? Şurada bir dolap olacaktı. Üzerinde de kuru kafa resmi vardı. Tamam, ben buldum. İçini açıp bakalım hemen. Amma da şişe var burada. Hepsinde de zehir var galiba. İşte aradığım şeyi buldum. Bakın 2 tane şişe. Üzerinde strychnine yazıyor. İyi ama şişenin biri boş. Bu da katilin strichnini bu laboratuvardan aldığını gösteriyor bize. O halde bu laboratuvarı hemen kilit altına alalım. Böylelikle ilk teşebbüsünde başarılı olamayan katilin ikinci kez Louisa'yı zehirle öldürmesine engel oluruz. Hiçbir şey anlamadım bu işten. Şu ana kadar tek tespitimiz katilin zehri nereden bulduğu. Malikanedekilerin hepsini sorguya çektik ama sütün içine zehri koyanın kim olduğunu öğrenemedik. Bunu öğrenmek kolay değil. Bunu öğrenmek için Herkül Poirot olmak gerek. O da kim ki? Şu Agatha Christie'nin romanlarındaki pos bıyıklı ufak tefek polis hafiyesi. Hani her türlü karışık cinayet çözen dedektif. Saçmalama. Bu esrarengiz olayı çözmek için roman kahramanına gerek yok. Bu işi ikimiz çözeceğiz. Aslında şüpheliler elimizde. Sadece içlerinden birisini tutuklayacağız. Kimi mesela? Bayan Emily Hatter'ı listeden sil. Evin reisi o. Louisa'ya ne kadar düşkün olduğu ortada. Hizmetçi Mildred'ı da sil. Evin emektarı çünkü. Küçük Jackie'yi de geç. 8 yaşında bir çocuk zehirden filan anlamaz. Şu kör, sağır, dilsiz kızın bakıcısı hemşire Smith'i de şüpheliler listesinden çıkarabiliriz. Geriye kala kala Emily Hatter'ın çocukları ve geleni kaldı. Bence Konrad Hatter'ın karısı Bayan Marta'yı da şüpheliler listesinden çıkarabiliriz müfettiş. Neden? O kadın zavallının teki. Sorgu sırasında 2 kelimeyi bir araya getiremedi. Bu duruma göre katil adayı olarak geriye 3 kişi kaldı Bruno. Konrad Hatter ve kız kardeşi Barbara Hatter. Sence süte zehiri koyan bu 2 kişiden biri mi? Öyle gözüküyor müfettiş. Tabii dışarıdan biri yapmadıysa. Ya ama o zavallı kör, sağır, dilsiz Louisa'yı kim ve hangi sebeple öldürmek isteyebilir ki? Bu işte kimin menfaati olabilir ki? Cinayet masası, ben müfettiş Tum. Müfettiş, ben Konrad Hatter. Tanıdınız mı beni? Emily Hatter'ın büyük oğlu. Evet, tanıdım tabii.
Hayrola, bir şey mi oldu Bay Konrad? Dinleyin müfettiş. Çok korkunç bir şey oldu. Sakin olun Bay Konrad. Ne oldu, anlatın. Cinayet müfettiş. Köşkte bir cinayet işlendi. Ne? Cinayet mi? Nasıl anlatacağımı bilemiyorum ama korkunç bir cinayet işlendi. Hemen buraya gelseniz iyi olur. Bir dakika Bay Konrad. Öldürülen kim? Louisa mı? Hayır müfettiş. Belki inanmayacaksınız ama öldürülen Louisa değil. Annem Emily Hatter. Hala annemin öldürülmesine inanamıyorum müfettiş. Böyle bir alçaklığı kim yapabilir? Düşündükçe aklım almıyor. Zavallı annem. Sert bir insandı ama böyle bir ölümü asla hak etmedi. Merak etmeyin, katil kim olursa olsun onu mutlaka bulup adaletin önüne çıkartacağız. Bay Konrad, annenizin cesedi nerede? Louisa'nın odasında. Cesedi kim buldu? Louisa'nın bakıcısı Bayan Smith. O yan odada kalıyor. Sabah 6 sularında Louisa'ya bakmak için odaya girdiğinde annemi ölü olarak bulmuş. Yani anneniz öldürüldüğünde Louisa yanında mıydı? Evet, annem hep Louisa ile yatardı. Peki Louisa ne yapıyormuş o sırada? Yerde baygın bir vaziyette yatıyormuş. Alnında kocaman bir şiş varmış. Doktor Miriam'a göre kız yere düştüğü zaman alnını çarpmış. Annemin öldüğünden haberi var mıydı bilmiyorum. Peki, teşekkür ederiz Bay Konrad. Dedektif, gel biz cinayetin işlendiği odaya gidelim. İşte cinayetin işlendiği oda burası. İstersen fazla dolaşmayalım. İçeride katilin bıraktığı izler olabilir. Haklısın. Bak, yerde ayak izleri var. Evet. Hem de çok bariz bir şekilde görülüyor. O yerdeki beyaz toz da ne öyle? Pudraya benziyor. Şimdi anlarız. Yanılmamışım. Talk pudrasıymış. Anlaşılan katil kaçarken veya cinayetini işlerken masanın üzerinde duran talk pudrasını düşürmüş ve sonra da bilmeden üzerine basmış. Bu ayak izleri hiç hoşuma gitmedi. Pek göze batacak şekilde bırakılmış gibi. İzlerden anlaşıldığına göre ayakkabının 40 numara ve topuklarının da bir hayli eski olduğu anlaşılıyor. Çavuşa söyleyeyim de malikanedeki bütün ayakkabıları kontrol etsin. Diğer izlerde galiba Louisa'ya ait. Olabilir. Kız yataktan kalkmış, biraz ilerlemiş. Sonra karyolanın ayak ucunda kendisini korkutan, bayıltan bir şeyle karşılaşmış. Ama ne? İşte cinayet aleti de burada. Telleri kırılmış bir mandolin. Evet. Mandolinin kenarı hala kan içinde. Ne güzel bir cinayet aleti değil mi? Bir müzik aletinin insanı öldüreceğini aklıma bile getiremezdim. İyi kullanıldığı takdirde her şey insanı öldürebilir. Anlaşılan esrarengiz katil yalnız Louisa'ya değil, bütün Hatter ailesine düşman. Selam beyler, çok geç kalmadım ya. İşte polis doktoru geldi. Merhaba Şirin. Yalnız elini çabuk tut. 3 saatten beri buradayız. Merak etme müfettiş. Ölüler çok sabırlıdır. Şimdi muayenemi yaparım. Çok ilginç. Çok ilginç. Ne oldu doktor? Bu kadını mandolin öldürmemiş müfettiş. Daha doğrusu mandolinle indirilen darbeler kafi derecede kuvvetli değilmiş. Peki ölüm sebebi ne sence? Emily Hatter'ın kalbi varmış. Ya, demek ki biri Emily Hatter'ın kafasına mandolinle vurdu ve bu şok neticesinde kadının kalbi durdu, öyle mi? Bana kalırsa başına mandolinle vurulduğunda kadın uyanıktı. Cesedin gözlerine bakın müfettiş. Bu gözler açık ve dehşet dolu. Sonra çehresinde de çok garip bir ifade var. Ya elleri? Kadın yumruklarını sıkmış. Evet. Bu demektir ki kadın hücuma uğradığında uyanıktı. Mandolin işini anlayamadım. Neticede mandolin kadının kalbinin durmasına sebep olmayabilirdi. Yani katil cinayet işlemeye karar verdiğine göre daha işe yarayacak bir alet seçemez miydi? Orası öyle. Üstelik darbeler de pek şiddetli indirilmemiş. Doktor, cesedin başka yerinde yara izleri var mı? Hayır, yok. Peki zehir falan? Zehirlenme belirtisi yok ama tabii otopsi yapacağım. Ancak zehir bulabileceğimi de hiç sanmıyorum. Sen gene de otopsi yap. Hatter'lardan birinin gene zehir kullanıp kullanmadığını anlamamız lazım. Ben bu işin içinden çıkamadım. Evvela biri zavallı kör Louisa'yı zehirlemeye kalktı. Ondan sonra da annesini öldürdü. Şuraya bakın. Yatağın altında ne buldum? Ne buldun dedektif? Bir enjektör. İçinde de tortu var. Doktor, bakar mısınız şuna? Tabii bakayım.
İlginç. Evet olabilir. Ne olabilir doktor? Zehir. Ama kesin bir şey söyleyemem. Tahlil etmem lazım. Cesette iğne izleri var mı doktor? Yok, hayır, baktım, yok. İyi ama madem cesette iğne izi yok, bu enjektörün burada işi ne? Belki bunun cevabını Louisa verir bize müfettiş. Onunla hemen konuşalım. Hadi Louisa, bu üzümlerden yemen lazım güzelim. Durun hemşire. O üzümleri Louisa'ya vermeyin. Ay, korkuttunuz beni baylar. Affedersiniz. Ben dedektif Bruno. Bu da müfettiş Tom. Bayan Emily Hatter'ın ölümüyle ilgili tahkikat yapıyoruz. Neden Louisa'ya üzüm vermemi istemiyorsunuz? Onların zehirli olmasından şüpheleniyoruz. Aman Allah'ım. Louisa kaç üzüm yedi hemşire? Birkaç tane. Doktor Schilling. Louisa'nın bir şey yok ya. Görünürde her şey iyi gibi. Bir şey yok sanırım. Çok şükür geç kalmamışız. Kör kızın zehirlenmesinden mi korkuyorsunuz baylar? Evet doktor. Bundan eminim. Meyveleri görüyor musunuz? Üzüm, muz ve 3 tane de armut. Hemşire, Louisa hangi meyveleri severdi? Louisa bütün meyveleri sever ama en çok da armudu. Peki Bayan Emily Hatter hangi meyveleri severdi? O da bu tabakta duran meyvelerden yer miydi? Bazen yerdi. Yalnız Emily Hatter armuttan nefret ederdi. Evdekiler de bunu bilir miydi? Tabii, hepsi bilirdi. Demek Emily Hatter armuttan nefret ederdi ha? O halde bu armutları yakından tetkik etmemiz lazım. Doktor Schilling, bu odadaki bütün meyveleri tahlil eder misiniz? Meyvelerin zehirli olmasından mı kuşkulanıyorsun Bruno? Evet müfettiş. Nereye varmak istediğini anlayamadım dedektif. Neden meyvelerin tahlilini istedin ki? Cinayet mandolinle işlenmiş. Hayır. Ben Emily Hatter'ın katilin asıl hedefi olduğunu sanmıyorum. Nasıl yani? Katil Emily Hatter'ı yanlışlıkla mı öldürdü? Eğer meyveler zehirli çıkarsa evet. Yani sence katilin asıl hedefi Louisa mı? Bu sorunuzun cevabını Doktor Schilling bizi aradığı zaman vereceğim. Cinayet masası müfettiş Tom. Sen misin doktor? Evet. Ne? Sahi mi? Peki dostum, teşekkür ederim. Arayan Doktor Schilling'di. Tahlil ettiği meyvelerden sadece bir armudun içinde striknin zehiri bulmuş. Bunu tahmin etmiştim. Katilin asıl öldürmek istediği Louisa'ymış. Kızın bakıcısı Louisa'nın en çok armudu sevdiğini söylemişti. Bu varsayıma göre katil gece içeri girdi ve armudu zehirledi. Ancak bu sırada Emily Hatter uyandı ve katili gördü. Katil de onun başına mandolinle vurarak öldürdü. Öyle mi dedektif? Aşağı yukarı böyle müfettiş. Bu cinayeti işleyen katil daha önce de Louisa'nın sütüne zehir koymuştu. İşler iyice karıştı. Cinayet masası müfettiş Tom. Sen misin çavuş? Ne oldu? Sahi mi? Tamam, hemen geliyoruz. Dikkat et, malikaneden kimse dışarı çıkmasın. Ne oldu müfettiş? Çavuş aradı. Malikanede yaptığı araştırmada cinayet işlenen odadaki ayak izlerine uyan bir ayakkabı bulmuş. Gidelim hemen. Bir dakika müfettiş. Anlayamadığım bir şey var. Nedir o? Biz laboratuvarı kilitlememiş miydik? Kilitlemiştik. Kapısına mühür vurmuştuk. Madem öyle, katil armudun içine koyduğu stritnini nereden buldun peki? Öyle ya. Bu hiç aklıma gelmemişti. Malikaneye gidince önce laboratuvarı kontrol edelim. Sakın kilidini kırıp içeriye girmesinler. Allah Allah. Laboratuvarın kapısı kilitli, görüyor musun? Evet. Ama açıp içeri girmek zorundayız müfettiş. Katilin strikninini buradan alıp almadığını öğrenmenin tek yolu laboratuvardaki eczacı dolabına bakmak. Haklısın. Hadi içeri girelim. İşte açtım. Gel bakalım. Bir dakika müfettiş. Ne oldu? Yerlere baksanıza, bir karış toz. Yerde ayak izi bile yok. Bu durumda biz burayı kilitlediğimizden beri kimse girmemiş içeri. Doğru. İyi ama armudu zehirlemek için kullandığı striknini başka nereden buldu dersin? Şimdi anlarız. Bak,
Bu dolapta bir tane striknin şişesi olacaktı. Dolu şişe duruyor mu? Ne yazık ki hayır. Striknin buradan alınmış. İyi ama nasıl olur? Kapı kilitliydi. İçeride ayak izi de olmadığına göre katil laboratuvara nereden girdi? Sanırım ben nereden girdiğini anladım müfettiş. Sahi mi, nereden? Bacadan. Ne? Bacadan mı? Evet. Bakın bacaya. Laboratuvarın bacası rahatça inilip çıkılabilir. Öyle yapılmış. Vay canına. Doğru. Bacanın içinde çatıya çıkan demir basamaklar bile var. Hemen bacanın yanına bir gözcü koyduracağım. Evet. Şimdi de yukarı çıkıp malikanedekileri sorguya çekelim. Buyurun. Ayakta durmayın Bayan Marta. Siz de öyle Bay Kondrat. Buyurun. Ederim. Dün gece neredeydiniz Bay Kondrat? Ne demek istiyorsunuz müfettiş? Yani benden mi şüpheleniyorsunuz? Bay Kondrat, katil bulununcaya kadar herkesten şüphelenmek bizim görevimiz. Delirmişsiniz siz. Öldürülen bizim annemizdi. Benim onu öldürdüğümden nasıl şüphelenirsiniz? Hayatım lütfen sakin ol. Tamam. Kütüphanedeydim. Peki kütüphaneden çıktıktan sonra ne yaptınız? Ne mi yaptım? Odama çıktım. Karım uyuyordu, ben de yattım. İçkiliydim, hemen sızmışım. Hiçbir şey de duymadım. Söyler misiniz? Louisa'yı neden birkaç kere öldürmeye kalktılar? Birkaç kere mi? Ne demek istiyorsunuz? Evet, birkaç kere. Anneniz dün gece yanlışlıkla öldürüldü. Asıl kurban Louisa'ydı Bay Kondrat. Aman Allah'ım, demek ki... Yani katilin asıl hedefi Louisa mıydı? İnanamıyorum buna. Bu sabah cinayet işlenen odaya girdiğiniz zaman yerdeki ayak izlerini gördünüz. Değil mi Bay Kondrat? Bilmiyorum. Galiba biraz heyecanlıydım. Pek dikkat etmedim. Demek ki fazla heyecanlıydınız. Kızdırıyorsunuz beni müfettiş. O izler katilin ayakkabısına aitti Bay Kondrat. Bundan bana ne dedektif? Şimdi anlarsınız. Çavuş! Dolaptaki ayakkabıları çıkart da Bay Kondrat'a göster. Baş üstüne müfettiş. Buyurun müfettiş. Teşekkür ederim çavuş. Bay Kondrat, elimdeki şu ayakkabıları daha evvelce görmüş müydünüz? Evet, bunlar benim eski ayakkabılarım. Nerede duruyordu bu ayakkabılar? Yatak odamdaki dolapta. Bu ayakkabıları en son ne zaman giydiniz? Geçen yaz giymiştim. Sana onları atmanı söylemiştim Marta. Neden atmadın? Affedersin Konrad, unutmuşum. Unutmuşmuş. Ama nasıl unutursun Marta? Tartışmayı kesin lütfen. Size bunları neden gösteriyorum biliyor musunuz Bay Kondrat? Çünkü bu ayakkabılar Louisa'nın odasındaki ayak izlerine tamamen uyuyor da ondan. Bana bakın. Ben bu ayakkabıları 1 yıldır giymiyorum. Hem ayakkabılar benim olsa bile bu benim annemi öldürdüğümü ispatlamaz ki. Belki. Ama sizi de cinayetin 1 numaralı sanığı yapar Bay Kondrat. Ne yani? Şimdi siz beni cinayetle mi suçluyorsunuz? Şimdilik kimseyi suçlamıyoruz. Bu iş aydınlanıncaya kadar şehirden çıkmanızı yasaklıyorum Bay Kondrat. Hemşire, Louisa'nın ifadesini almak istiyoruz. Tabii Bay Müfettiş. Peki kızla nasıl konuşacağız? Hem kör, hem sağır, hem de dilsiz. Merak etmeyin, ben yardımcı olurum size. Louisa ile Braille alfabesiyle konuşacağız. Güzel. Hazırsanız kızla konuşmak istiyoruz hemşire. Tabii Bay Müfettiş. Sizin geldiğinizi söyleyeyim ona. Louisa, hayatım, polisler seninle konuşmak istiyor. Ne diyor hemşire? Söyleyeceğim bir şey var. Bu çok önemli olabilir. Anlatsın, hemen dinliyoruz onu, hadi. Anlat tatlım. Müfettiş seni dinliyor. Ne diyor ha? Ne diyor? Gece 10.30'da annemle odaya çıktık. Yatmaya hazırlandık. Sonra da talk pudrası sürdü. Bunu kokusundan anladım. Sorun ona, talk pudrası yere dökülmüş müydü? Louisa, pudra yere dökülmüş müydü? Hayır, dökülmemişti. Peki neyse, devam etsin, dinliyoruz onu. Devam et Louisa. Sonra yattık. Aradan birkaç saat geçti. Annemi öptüm. O da
benim yanağımı okşadı. Uyumuşum. Fakat benim için gece gündüz birdir. Bu yüzden pek rahat uyuyamam. Aradan ne kadar zaman geçti bilemiyorum. Birdenbire uyandım. Bana odada başka birileri daha varmış gibi geldi. Hem bu biri yatağımın kenarındaydı. O zaman bağırmak istedim. Bağırmak. Zavallı kız hala o anın heyecanını yaşıyor. Louisa bir şeyler söylemek istiyor. Odada bir şey vardı. Ama ne olduğunu anlayamadım. Annem olamazdı bu. Hislerim bana odada tehlike olduğunu söylüyordu. Yataktan kalkıp kaçmaya karar verdim. 1-2 adım attım. Kolumu uzattıktan sonra parmaklarım bir şeye süründü. Bir yüzdü bu. Bir insan yüzü. Bir yüz mü? Bu güzel işte. Hemşire, sizden bir ricam olacak. Louisa'ya söyleyin, o gece yataktan kalktığı zamanki hareketleri tekrarlayabilir mi acaba? Peki efendim. Louisa, hayatım, o gece yataktan kalkarken nasıl hareket ettin? Tekrarlar mısın? Teşekkür ederim Bayan Smith. Görmek istediğim gördüm. Bunun bize çok faydası olacak. Ben bir şey anlamadım bu işten dedektif. Sonra anlatırım müfettiş. Şimdi Louisa'nın anlatacaklarını dinleyelim bakalım. Parmaklarımın bir şeye değmesi beni büsbütün korkuttu. Dizlerimin eridiğini hissettim. Fakat yere düşerken aklım başımdaydı. Sonra bayılmışım. Hemşire sorun bakalım. Dokunduğu yüzün yanakları nasılmış? Peki efendim. Louisa, dokunduğun yüz nasıldı şekerim? Düzgün, yumuşak bir yanaktı. Hemşire, bu son sözleri doğru tercüme ettiğinizden emin misiniz? Elbette dedektif. Louisa ne yazıyorsa onu tekrarlıyorum size. Aha. Fakat Konrad Hatter'ın yanağı yumuşak değildi ki. Demek ki odadaki Konrad değilmiş. Ama izler onun ayakkabısının izleriydi. Bunu sen de gördün Bruno. Ama bir başkası da giyebilir pekala. Hemşire sorun ona. Konrad Hatter'ın yanağına benziyor muymuş? Louisa, dokunduğun yanak Konrad Hatter'ın yanağı olabilir mi? Hayır. Dokunduğum yanak bir erkek yanağı değildi. Anlaşıldı. Demek ki odadaki gerçekten Konrad değilmiş. Louisa katilin erkek olmadığından emin. O halde katil bir kadındı. Hemşire sorar mısınız? Louisa'nın başka hatırladığı bir şey var mı? Tabii. Louisa, başka neler söyleyeceksin hayatım? O meçhul şahsın yanağına dokunduğum zaman ve bayılırken bir koku duydum. Ne kokusuymuş bu hemşire sorsanıza? Ne kokusuydu Louisa? Pasta veya dondurma kokusuydu. Pasta veya dondurma mı? Garip. Hem de çok garip. Pudra veya krem kokusu olmasın bu? Louisa, o koku pudra ya da kremden gelen koku olabilir mi? Hayır. Pudra veya krem kokusu değildi. Pasta gibi, dondurma gibi kokuyordu. Neli dondurma? Çilekli, çikolatalı. Louisa, dondurma demiştin. Neli dondurma? Vanilyalı. Vanilya kokusuna benziyordu. Vanilya mı? Siz benimle cinayet masasına gelmiyor musunuz müfettiş? Hayır dedektif, siz gidin. Ben katili yakalayıncaya kadar malikanede kalacağım. Ev halkı bana bir oda verdi. Bunun ne faydası olacak? Bak dostum, katil Louisa'yı öldürmeyi kafasına koymuş. O zavallı kız kör, sağır ve dilsiz. Hı. Kendisi müdafadan aciz. Anladım. Ev halkının onu sevmediği de ortada. Hı. Onu yakın korumaya alacaksınız yani. Evet. Sen ne yapacaksın? Ben de adli tıpa gidip vanilya kokan ilaçları araştıracağım. Vanilya mı?
Bunun katili yakalamamıza ne faydası olacak ki? Bilmiyorum müfettiş. Ama Louisa'yı duydunuz. Katilin vanilya koktuğunu söylemişti. Merhaba Doktor Schilling. Dedektif siz misiniz? Hayrola, sizi morga sürükleyen nedir acaba? Siz aynı zamanda zehir uzmanısınız, öyle değil mi doktor? Evet, öyle sayılır. Güzel. Bir koku hakkında malumat almak istiyordum. Koku mu? Morgda kokudan bol bir şey yok ki dostum. Benim aradığım koku öyle değil Doktor Schilling. Görünüşte tatlı, hoş bir koku. Katille ilgili. Nasıl bir koku bu dedektif? Vanilya kokusu. Vanilya kokusu mu? Hatter cinayetine bir de vanilya mı karıştı? İşte bu çok tuhaf. Onun gibi bir şey. Vanilya, makyaj malzemesi, pasta, evet, çikolata, parfüm, vanilya kokusu, bunlar da olabilir. Peki doktor, vanilya kokan bir madde, ilaç ya da zehir var mı? Hayır, böyle bir zehir aklıma gelmiyor. Yalnız bazen merhemlere hoş koku versin diye koyabiliyorlar. Peki vanilyayı hangi ilaçlara koyarlar? Bildiğim kadarıyla merhemlere koyarlar. Peru Belsemi isimli bir ilaç var. Evet, o aynen vanilya gibi kokar. Peki bu ilaç neye yarar? Basit bir cilt merhemidir. Cilt hastalıklarında kullanılır. Cilt hastalıkları mı? Çok garip. Buyurun dedektif. Doktor Meryem, sizi rahatsız ettim. Öğrenmek istediğim bir şey var. Nedir? Hatter ailesinde cilt hastası biri var mı? Neden sordunuz? Bu cinayeti aydınlatmamız açısından çok önemli efendim. Peki söyleyeyim. York Hatter cilt hastasıydı. Şu zehir içerek hayatına son veren York Hatter mı? Evet, ailede tek cilt hastası oydu. Peki hangi ilacı kullanırdı? Peru Belsemi. Neden sordunuz? Bayan Emily Hatter'ın öldürüldüğü gece Louisa katile dokunduğunu ve onun vanilya koktuğunu söylemişti. Yaptığım araştırmada vanilya kokan tek ilacın Peru Belsemi isimli merhemin olduğunu öğrenmiştim. Ben de bu merhemi kullananın katil olabileceğini düşünmüştüm. Ama bu mümkün değil. York Hatter biliyorsunuz zehir içerek canına kıymıştı. Haklısınız doktor. Ölü bir insanın cinayet işlemesi mümkün değil. Bir şey daha sormak istiyorum. Buyurun. York Hatter laboratuvarında ne gibi deneyler yapıyordu? Bazı hastalıklarla ilgili. Bir de roman yazıyordu. Ne? Roman? Ne romanı? Tam olarak bilmiyorum. Ama bir seferinde onu odasında bir şey yazarken görüp sormuştum. Polis romanı yazıyorum demişti. Bu çok ilginç. Peki bu roman basılmış mıydı? Sanmıyorum. O zamanlar müsvedde halindeydi. Çavuş, laboratuvarın kapısını açar mısın? Tabii efendim. Buyurun gidin. Ne arayacaksınız laboratuvarda? Bir roman. Cinayetin esrarı bu laboratuvarda yatıyor. Şu York Hatter'ın yazdığı polis romanının müsveddelerini bulursam belki bu olayı çözebilirim. Malikanenin her tarafını araştırdım ama York Hatter'ın müsveddelerini bulamadım. Bu çekmecelerde hiçbir şey yok. Nereye saklamış olabilir acaba? Sakın bacanın içine saklamasın. Bu da ne böyle? Bacanın içinde bir tomar kağıt var. Sanırım romanın müsveddeleri bunlar. Vay canına. Bu bir dosya. Sanırım aradığımı buldum. Şöminedeki katil. Polis romanı. Yazan York Hatter. Müfettiş çabuk uyanın, yangın var. Ne oluyor? Kim yanıyor? Neresi yanıyor? Ne oluyor çavuş? Neresi yanıyor? Ne oluyor? Yangın var. Neresi yanıyor çavuş?
Efendim, yok Hatter'ın laboratuvarı efendim. Kapının altından sarı sarı dumanlar çıkıyor efendim. Aman Allah'ım. Çabuk herkes dışarı çıksın. Kimse bir şey almak için oyalanmasın. Laboratuvar her an için patlayabilir. Git malikane halkını uyar çavuş. Merak etmeyin efendim. Ev halkı bahçeye çıktı efendim. İtfaiyeye, ambulansa haber verdiniz mi? Verdik efendim. Birazdan burada olurlar efendim. Müfettiş. Evet, bu da kim? Barbara Hatter'mış. Müfettiş, Louisa ile hemşire bahçede yoklar. Acaba hala yukarıdalar mı? Ne diyorsunuz Bayan Barbara? Hay Allah çavuş, çabuk benimle gel. Bayan Barbara, siz de bahçeye çıkın hemen. Peki, ne olur kurtarın o zavallı kızı. Yürü çabuk. İşte Louisa'nın odası burası. Aç çabuk çavuş. Peki efendim. Aç. Vay canına. Hemşire bayılmış. Çavuş sen Louisa'yı dışarı çıkar. Ben de baygın yatan hemşireyi dışarıya taşıyayım. Çabuk ol yoksa havaya uçacağız. Baş üstüne efendim. İtfaiye geliyor. Birazdan yangını söndürürler. Buyurun. Dedektif Bruno sen misin? Ben müfettiş Tom. Benim müfettiş. Hayrola bir şey mi oldu? Evet dedektif. Korkunç bir şey oldu. York Hatter'ın laboratuvarında yangın çıktı. İyi ama laboratuvarın kapısının önünde çavuş nöbet tutacaktı. O bir şey görmemiş mi? Görmemiş. Zaten seni aramamız nedeni de bu. Laboratuvarın üzerindeki bacanın yanına da bir gözcü koymuştum. Kendisi bacadan kimsenin girmediğine yemin ediyor. Demek içeri kimse girmedi. Ama laboratuvar yandı öyle mi? Evet dedektif. Buraya gelsen iyi olacak. Vay canına. Laboratuvar ne hale gelmiş? Evet. Eğer ölen York Hatter laboratuvarın duvarlarını kalın yapmamış olsaydı bütün ev havaya uçacaktı. Laboratuvarın duvarlarını iyice kontrol ettiniz mi müfettiş? Gizli geçit falan olmasın? Her taraf tek tek kontrolden geçti. O halde katilinin laboratuvara nasıl girdiği belli oldu. Eğer bacayı kastediyorsan bu imkansız. Çünkü bacanın yanında bir polis görevliydi. Ama her şeye rağmen katil yine de laboratuvara girdi. Nasıl? Şömineden. Şömineden mi? Peki şömineye nereden girdi? Ocağın bulunduğu duvarın arkasında ne var biliyor musunuz? Cinayetin işlendiği oda. Yani Emily Hatter'la Louisa'nın kaldıkları oda. Peki Emily Hatter'ın odasında tam bu şöminenin arkasından gelen yerde ne var? Orada da bir şömine var. Vay canına. Bu hiç aklıma gelmemişti. Yani katil Louisa'nın odasındaki şömineden buradaki şömineye girdi öyle mi? Evet. İsterseniz ocağın içine bir bakın. Bakayım. Evet çok haklısın. Her iki ocakta birbirine bağlı. Aralarında da ince bir duvar var. Duvarın yüksekliği de çok 1,5 metre. Şimdi mesele anlaşıldı. Katil laboratuvara Louisa'nın şöminesinin içinden duvarı aşarak giriyor. Evet. Dün gece de buraya bu yoldan girdi. Ve yangını çıkarttıktan sonra da geri döndü. Vay alçak vay. Her neyse. Gel yukarıya çıkalım. Birazdan avukat gelip Emily Hatter'ın vasiyetnamesini okuyacak. Belki bir ipucu yakalayabiliriz. Müteveffa Emily Hatter'ın çocuklarına bıraktığı miras taksimine ne diyorsun? Bence biraz haksızlık etmiş. Kadın servetinin çok büyük bir kısmını Louisa'ya, çok azını da Conrad'a ve Barbara Hatter'a bırakmış. Anlaşılan kör, sağır ve dilsiz kızın geleceğini garanti altına almak için böyle yapmış. Peki bu vasiyetname sana katille ilgili bir ipucu verdi mi? Evet verdi. Sahi mi? Sence katil kim? Yanlış anladın benim müfettiş. İpucu katille ilgili değil, Louisa'nın hayatıyla ilgili. Ne demek istiyorsun dedektif? Çünkü Emily Hatter vasiyetnamesinde Louisa'nın ölümü halinde genç kızın hissesine düşen $1 milyon diğer kardeşlerine taksimini istemiş. Sence bu yüzden Louisa'yı öldürebilirler mi? Evet. $1 milyon az para değil. O halde malikanede gerekli tertibatı aldırayım. Bütün katlara 3'er tane polis koyduracağım. Evet müfettiş. İşler nasıl gidiyor? Hatter'ların malikanesinde başka zehirlenme olayı olmadı ya. Hayır, şimdilik malikanede her şey yolunda. Eve bir zehir uzmanı yerleştirdim. Her şeyi tahlil ediyor. Sizden bir ricam olacak müfettiş. Nedir o? Çavuş ve adamları hala malikanede mi? Evet. Sizden Hatter malikanesindeki bütün polisleri çekmenizi istiyorum. Ne, delirdin mi sen? Bu takdirde katil meydanı boş bulacak. Zaten benim istediğim de bu. Fakat evde birinin bulunup evdekileri koruması lazım. Bu isteğim beni sorumluluk altına sokuyor. Merak etmeyin müfettiş. Evde biri bulunacak. Kim? Ben.
Vakit gece yarısı buldu. Tahminim doğru çıkarsa katil bu gece buraya gelecek ve Louisa'yı öldürmeye kalkacak. İşte katil odaya girdi. Şimdi şömine içine girerek oradan laboratuvara girecek ve York Hatter'ın eczacı dolabından zehir alacak. Yanılmamışım. Şömineye girdi ve laboratuvara gitti. Bekleyelim bakalım. İşte katil ocaktan çıkıyor. Tam tahmin ettiğim gibi. Bakalım ne yapacak. Masanın yanında durdu. Elinde de bir şişe var. Ne yapacak acaba? Şişenin kapağını açıyor. İçindekini süt dolu bardağa döküyor. Ay namussuz. Louisa'nın sütüne zehir karıştırdı. Pencereyi açtı. Oradan da bahçeye atlayıp kaçacak. Bahçeye atladı. Pencereyi de çekti. Niye gitmiyor? Ne bekliyor orada? Gel Louisa, seni yatırayım tatlım. Vakit çok geç oldu. Hemşireyle Louisa odaya girdi. Dur ama önce sütünü içireyim. Hadi iç tatlım. Aferin. Hadi şimdi de güzelce yat uyu. Ben yan odadayım. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Katil pencereden Louisa'nın sütü içişini seyretti. Yüzündeki o şeytani ifadeyi ömrüm boyunca unutamayacağım. İyi ki katilin elindeki zehir dolu şişeyi daha önceden değiştirmiştim. Yoksa zavallı Louisa şimdi ölmüş olacaktı. Dedektif, dün geceyi malikanede nasıl geçirdin? Hiç, yattım uyudum. Hani bana polisleri oradan çek, katili yakalayacağım demiştin. Bir şey olmadı mı? Cinayet masası müfettiştim. Kimsiniz? Anlayamadım. Kim dediniz? Aman Allah'ım, öldü mü? Gene mi zehir? Sakın bir şeye elinizi sürmeyin, şimdi geliyoruz. Ne olmuş müfettiş? Kim ölmüş, kim zehirlenmiş? Gördün mü dedektif? Bana malikanedeki bütün polisleri çektirdin ve meydanı boş bulan katil bir cinayet daha işti. Bu sefer ölen kimmiş? Jackie, Konrad Hatter'ın oğlu. Zehirlenmiş mi? Evet, hemen oraya gidelim. Hayır. Niye? Katilin bütün Hatter'ları öldürmesini mi bekleyeceğiz? Merak etme müfettiş, bu son ölümdü. Artık katil kimseyi öldüremeyecek. Son mu? Anlayamadım. Ne demek istiyorsun? Artık Hatter malikanesinde kimse öldürülmeyecek müfettiş. Allah aşkına dedektif, bu esrarlı konuşmaları bir yana bırak da dilinin altındaki baklayı çıkar. Bak müfettiş, malikaneye adli tabibi gönderin otopsi için. Artık bizim için yapılacak bir şey kalmadı. Peki ya katil? Katil mi? O öldü müfettiş. Öldü mü? Bana bak dedektif, böyle bilmece gibi konuşmayı bırak da her şeyi anlat. Sinirlerim iyice tepemde. O halde dinle müfettiş. Başından beri katili yanlış yerlerde aradık. Önce Konrad Hatter'dan şüphelendik. Evet öyle. Biraz geriye gidelim müfettiş. Louisa'nın annesinin öldürüldüğü güne. O günü hatırlıyor musun? Elini uzattığında katile dokunduğunu söylemişti. Buna göre katil kısa boyluydu. Yani Louisa'dan daha kısa. Aynı zamanda da yanağının yumuşak olduğunu belirtmişti. O halde katil bir adam olamazdı. Bir kadın mıydı? Hayır. Yumuşak bir yanak sadece kadınlarda bulunmaz. Katil bir çocuktu müfettiş. 8 yaşında bir çocuk. Yani Jackie Hatter mı? Evet. Katil Jackie Hatter'dı. Konrad ve Martha Hatter'ın oğlu Jackie. Aman Allah'ım. Yani şimdi Emily Hatter'ı başına mandolinle vurarak öldüren ve laboratuvardaki zehirleri ev içinde kullanan o çocuk muydu? O çocuk değildi müfettiş. O kanı delilikle dolu bir şeytandı. Başından beri ondan şüphelenmiştim. Hatter'ların aile doktoru Marinham'a gittim ve ondan Hatter'ların kanındaki o amansız hastalığı öğrendim. Öldürücü, yıpratıcı, delirtici bir hastalıktı bu. Peki katili nasıl buldun? Doktor Merriam ölmeden önce York Hatter'ın bir polisiye roman yazmak için çalışmalara başladığını söylemişti. Bir gece yarısı gizlice laboratuvara girerek bu kitabın planlarını okudum. Katil York Hatter'ın planlarını aynen uygulamıştı ve uygulamaya da devam edecekti. Önce Louisa'nın sütüne zehir katacak, sonra da Emily Hatter'ı öldürecekti. Cinayet gecesi yanağına vanilya kokan Peru belzemi adlı merhemi sürmesi, katilin ölen dedesi York Hatter'ın olması şüphesini uyandıracaktı ve daha sonra da laboratuvarı yakacaktı. İnanılır gibi değil. 8 yaşındaki bir çocuğun böyle bir şey yapmasına aklım almıyor. Senden polisleri malikaneden çekmeni istediğim günü hatırlıyorsun değil mi? Evet hatırlıyorum. İşte o gece ben Louisa'nın yattığı odaya saklanmıştım. Plana göre katil Louisa'nın sütüne zehir katacak ve genç kız tam sütü içerken mani olacaktı. Ancak bir gece önceden zehri aynı renkteki bir başka sıvıyla değiştirmiştim. Katilin bundan haberi yoktu.
Süte zehri karıştırdıktan sonra bahçeye çıkan katil Louisa'nın sütü içmesini seyretti. Louisa sütü içerken suratında canavar bir ifade vardı. Oysa ilk kez planın haricine çıkıyordu katil. İşte o zaman anladım ki bu çocukça bir cinayet değildi. Katil Jackie. Cinayet işlemeye alışmıştı ve bunun devamını da getirecekti. Zavallı çocuk ailesindeki hastalığın kurbanıydı aslında. Anlattıkların inanılır gibi değil dedektif. Yalnız anlayamadığım bir şey var. Madem katil Jackie'ydi, kendisi nasıl zehirlenerek öldü? York Hatter'ın yazdığı polisiye romana göre katil sonunda kendisi de zehir içerek hayatına son verecekti. Ya, bir dakika. Yani sen Jackie'nin zehir içerek hayatına son vereceğini mi biliyordun? Evet. Peki neden mani olmadın? Sen polissin. Görevin katil dahi olsa insanları kurtarmak, öyle değil mi? Kurtarmak mı? Söyler misin müfettiş? Hangi jüri onu suçlu bulacaktı? Hangi mahkeme 8 yaşında bir çocuğa ceza verecekti? O dedesinin kanındaki delilik mikrobunu taşıyan biriydi. Bir kere öldürmeye başladı mı bundan zevk alacak ve başkalarını da öldürecekti. Ben görevimi yaptım ve toplumu cinnet hastası bir deliden kurtardım. Ama ölümüne seyirci kalarak. Biliyor musun müfettiş? Bu cinayet beni çok üzdü ve çok yordu. Sanırım yıllık iznimi aldıktan sonra emekliliğimi isteyeceğim. Şöminedeki Katil adlı oyunumuzu dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere, hoşça kalın.